My mother, they born us for Lagos, we be Igbo boys. My mama go beat you for any reason and no reason. My mama dey follow you talk. Why did you let that food burn? Ah, mommy, I'm talking. You are talking. You don't have respect. Are you mad? First day. Second day, mama go call you. Why did you not wash the plate? Oh, I'm talking to you. You cannot answer me. See, I should be talking to myself, abi? You are crazy. Me and mama dey waka for road. E no concern my mama. E no concern my mama. We dey waka. Person dey beat him pikin. Na e stop. He look the woman. See, bó ṣe nọmọdé rèé. Tẹ́ bá fẹ́ nọmọdé ẹ jẹ́. E no concern my mama. One day, me and mama go market. One pikin wan chop apple. Mama no buy for am. Pikin, you know those stupid wey children dey do. Pikin come fall for ground, dey cry. Wen, wen. Now mama turn look me. I say, "Mommy, what did I do now?" He said, "The day you behave like this, I will kill you." I said, "Mommy, I did not even want." He said, "Even if you are not wanting to, the day you think about it, remember that I beat you." My mother, my mother, my mama, I go mess up for house. My mama go carry me go school. No be this one wey parents dey do now. Parents now, you beat their children, they go go school. Why did you beat my child? Eh! Mama go carry me go school, sit down, tell my teacher, "Flog him for me." Bá mi nà, ó stubborn, no stubbornness, ẹ kúrò lára ẹ̀. Una never jam. You dey talk about your mother. Let my mother handle you, no offer. Well, hey, wetin again dey talk? Wetin again dey talk about? Na wetin I come do today be that. Hey, I can't kill myself. Wetin again dey talk about? Soldier. That one, we don hear that one tire. Soldier will slap you, my brother. Your destiny will shift. So e get some kind slap wey soldier go slap you. E go be like say na inside cave you dey. Yeah. Pow! The thing go dey do wow, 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 wow for your ear. If person call you Jide, you go dey hear, "Jide, Jide, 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 Jide." Soldier slap. Now, I will drop this and I will leave. For the ladies wey dey here, make I quickly advise you now. I know say after I talk this one now, men go hate me. I no send. This na 2020 we dey. All these men that will tell you, "Come and stay over. Come and visit me. Come and stay over." There's a solution, my sister. I like women. There's a solution. It's simple. When you get there, the man carry you come out like this. Chop, drink, enjoy yourself. See as they concentrate, they won't hear. Ah, they like gist. Tatafo. Chop, eat, drink, enjoy yourself. When una reach house, my sister, before you talk, enter bathroom, go bath. Simple. Wear towel, come out. After like 3 minutes, you go don tell your friend when to call you. After 3 minutes, make your friend call you. As the phone ring, pick am. "Ronke, ah, ah, how now?" "Na that my guy I follow comot. The guy spent. Ah, that my guy, the guy nice o. No, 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 the guy do me well. The guy do me well. We dey house now, we dey hotel now, eh. I don bath. Ah, me, I go do the guy well back." "You mean which drug?" "Oh, that one for the HIV. I take am before I come out now. Ah, no, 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 no. I no dey miss am. Na one for morning, one for night. I don take am. But I go groove this guy today. Why you dey remind me of this drug now? I go take the other one for morning. Na night dose I don take, so." Na the guy go tell you, "My sister, please dress up." Thank you very much. That's my time. God bless you. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh. Let's make your day.